Күтүгүнүнөн күндү көрөөчүлөрбү дэхиги бу жок ускай бирини көрөлөргө бүгүнгү бири битигер биги бир олус интерехиней кихитунан кепсетиях бит ол курдук кини мессиюнүн эги опера онна балет театрын кытытынан аганиген көрөр болуктакыт ол курдук бүгүн биги маннам губернаторунан үлели сылжыбыт Иван Иванович Крафтунан кепсех бит. Беги Белегин Ленин Браспега онна Каландаршвили атынан улуса бүгэ ахсугутугар сылжавыт ол курдук. Бу түбүтөр догордогу болосо та бар. Онна опера балет театры аны жебу ол аттытыгар манна уру туркаттан 1900 агыс сыллактан турбут Иван Иванович Крафт атынан сквер бар. Бу онна холобура отмас бигер бу сквер жон холоройдан да көрмөн хеп оно буллагана 1900 агыс сыллакка бу сквер жукускай корот бир бастын сквера эбит ол курдук кергеле онотон жон серге мустар түмсер серебит 1900 агыс сыллакка чолорго Крафт губернаторунан үлели олорор ол курдук кини үлелевде те бир сылын аспыт кемигер бу жукускай корот олохтоохтора Крафты ытыктыр бастыр онотон бу кини областка келер бит клатын билигин алыр болохтар ди олигин турорсаннар сквер оңурукка ден турорсаннар качыны олохтоохтор бэлери хомуяллар онна оту махы холор үнэйни онтон мантан бу жакускай куратыр эхиттен бубакка областтан агаланнар же үннерен хүрдэх үшүгэй холонучылы таха благоустроеннай кен конг сквер оңуран тахарбыттар ол курдук манна холобура кихэтин сылас кемге сайын олох бу атыржакын бүтөр дылы курук бесердер болалар бит эмнен акылар бу кихэлерге кахытыр кесилеринен оркестр оньюры бит арас театральный постановкалар онотон музыка кихэлери холорунан үнкүлэ нигинен жаннар бу минигэ кытта аты туту бар болар бит хэ бинегенен холобура жон серге культура хайдытыгар нахалган клатын келер бит бу Крафт сквер онтон билигин же бу биги бу скверге көрөбүт крафка анаммыт кини мөсүөнө бюста ол курдук 2-нче бир кылака сүстөрдөн сагын толуутугар бу скверы оңорбуттар скульптор билилях скульптор Афанасий Романов үлэтэ ол курдук же бу жакускай корот бочота холоктага губернатор Иван Иванович Крафт өйдөбүнүк туга бюста ден ол курдук холобура билигин жон серге билбете болу жабы кини того манна турордулар ден бу того бу сериталылар ден да ол курдук оттон 1900 агыс сыллакка мына сквер бар болор онна Каландаршвили атынан бу барар улуса агаяк кемге 1914 сыллакка Крафт өтбүтүн кениттен кини атын сүгө ажыбыт эбит ол эрен буллагана бу тохомойок агаяк кемге атын ажыбыт келин Каландаршвили тохибеске булас олохтомутун кениттен Каландаршвили атын үгер болбута бүгүнкү күнгө дылы онтон бүгүн Крафт атынан улуса жакускай корот кытыытыгар бар стерх микро районга бир улусага Крафт атынан улуса атын бербиттере. Крафт бэйте тэнча агасыз алтон бир лаха төрөбүт эбит. Бу буллагана кини сыйлынын немес огото бит хеп. Ол курдук сыйны болон холобура кини токтаганы били улхан бая доло холобура жон огото буллаги. Эмнегенен дворянин да бол бата холора очотого били титуллары ылар булактары ди холор бая жон өтөрө бит. Огло оригиналдан үксүн холора бу манны кулахан чиновнигинен такыктах жеке бенге төрө бит. Оглор болалар буллаги. Эмнегенен бу кини агатами Иван Иванович Крафт кини бит. Енисейский губерния олорбуттар ол курду билиңинен така Красноярский крайга новоллагана ол төрөбүтүн кениттен атын жекергенге итиях берен кебиспит тогу жетер бу бол үйөрагы ылаан онотон були сыйлыны огото диен атагастанмакка кин улааттын диен онук итиях берен кебихер эмнегенен Иван Иванович холор кырадааттен буряатты тылы буряатты культурага инсыстыгас үөскебде битсеп ол курдук буряатты тылы үшүдүк билери бит онотон бэтин үлетинен камнаханан дааны буряатияны кытта ыксыхбесте абит тогу жетер кини Забайкальский крайга
бастыкы үлетін оны ағылыр. Тұхынша 906-лаққа кенене сыл бүтіуті манна Жокускай облас губернаторынан Анырға Николай II тұн ұрақты харбыт. Ол нені бұланы кене бұ Забайкальский крайға, оны Оренбурға үлелен баран жа Санкт-Петербурға кейен үлелі жүбірі біт. Ол күрдік Санкт-Петербурға изжела министерства тұғар кене тұғы хайстыватын хайысқа тұғар үлелі әуті біт. Оны бұлатты білі бәйтін мәйбілі шөйді көрдір дәді осынан карьерінай керілігінен кене үрдәқ түргенек тақы бұд. Оныттан бұ Петр Аркадьевич Столыпин күтті бірге үлелі әуіттір біт. Бұ Петр Аркадьевич Столыпин бұрабытылстываға Николай II-ге кәлбетігер жа бұ ұғық үлін Россия ұғық елін әңерін осайынан тұн сайынлары политиката барарды. Қолыбыр жа аграрный реформа дағаны тұй қайыстыватын сайынлары, онолырыр олық тоқтыру, қолыбыра мие кендерге үлі бұлағын, жарық бұлағын, ол әңер қолыбыра күстәқ сайды барытығар, жа бұ Иван Иванович Крафты, ол 906-лаққа манна Жокускай қорыққа үйпіттар. Тұхыншы 906-лаққа сыл бүтіуте кіне аяннан баран манна құлын тұтарға кәлбіт. Құлын тұтарға құлауджаба аяннан кіне үсігі бұхайанырығар облағы тұн көрбіт, көрбіт, істебіт олық тоқтыру. Отчаларға бұ облас олық тоқтырын құлрасақалары, инородецтар ден атылар, ол күрдігі тұн төрет олық тақтар дейін болар бұлағы. Олары күтті көрсен, білсен, оныттан осайынан облас қайдақ, сайдан қайдақ, олық жақ қайдақ, қайдағын көрін білен келер. Оны жа күстәқ меріне ұлынан үлетін олық ұнырық энергиясынды қасты кейі. Бұ ағаяқ сыл егер соғытақ бәйді қаздағаны кейі үлелеуідің күрдік үлені сайынларар. Беги бу Сахар Республикаты Национальный библиотекатын исторической жетеркелен тұровды. Там бу әлбәқ кейбілері болу, бу жи осайынан революцияныне тұтылуыда дейін. Гынан баран оттон бу 1911 жылаққа бу беги Сахар Сергер губернаторынан үлелі әбет Иван Иванович Крафтен кейі осайынан кене тұл көтеғын, оныты бұ Джон Хэрге инициативатын істен тұл көтеғын тұрурсан, қатшы хомиян, бәйтіме бұ қатшынан қылат келдерін бұ жеті тұлы бұ тәхіп. Енеңінен бұ жи олық крафт манна үлетін күтті үксі хвәстәқ, оныттан олығын бұ жи салатығар кене тұхынан әдбеға кәпсер арас қартыналар балар, оныттан библиотека фондатығар кене хүрі бұт, хүриен қалар бұт, соқуынлара, отчеттара кене тұхынан кенгелер, қаз бірді қақыттан кене үлетін тұхынан әме хұрылуына де. Енеңінен бұ библиотека крафт атын күтті олыс үксі хвәстәқ. Бұ витрина болғана Иван Иванович Крафт көңіләгінінен тұттар бұд жиені жейлері көрөбіт. Жокускай қорат бір өттін өтшелорға олық жөмчүк тастыры болақтары дейді таз жиелер. Өтшелорға таз жиемені оқ таңара жиелері таз жиелері негінен тұқылы бұра тәрілтелер таз жиеға бұл баққамас жиеға өксін бары деп болақтары дейді. Оның кені ол 1911 жылаға қолары тұттар бұд бұ бігі библиотека бұд жиеді. Бастығы тәғігір музей болуынген, екесі тәғігір библиотека болуынген тұттар бұд. Оны бұллағана 1907 жылақтан бұға жа тұрғырсан, қатшы қымен 11 жылаққа тұтылар. Оныттан бұл алыра бұллағана таз реальны училище дейді. 1912 жылақ тұту, манна бұллағана жа сақа интеллигенцията барытта үйіреммет сирия болар, білген бұ жие бар. 1912 жылақ тұту, ол бұллағана Ярославскай ұлысы, оны Кулаховскай ұлысы бұғы ұқсуғы тұғар тұрар. Аттығар бұллағана мас жиеті бар, прогимназия бітір мас реальны дейлі. Қадары тұға хоқтық тұтылу бұд білі, ағыя қарағыл ләм бұран аварийный состояниға керен қалбыда. Оныттан бұ бұллағана областағы қазаншейсті өзеті білін Петровскай атынан ұлысыға тұрар. Манна бұллағана Национальный художественный музей филиалы бар. Бұ бұллағана бұйыл реставрациялынан бітті. Әме памытынық. Қалыра, оныншы кенде тұттар бұ жетінен болар білеген академия науқ болын тұрар. Библиотекаттан сол нөңгенде ол бұллағына 1914 жылаққа тұтылуды. Оты кене ағалатаға дейін, оны кене 13 жылаққа Жокускай қорытынан бар бұда, оны тұтан бітер-біттер. Ол бұлағы суыт жеті дейіне біт бастан, оныттың келін әте академия науқ, оны президиума бар.
Бу исторической дже очутауға бұллана музей, онына библиотека дже дейлер бұллады. Дже алтыни бес күнігер 1911 жылаққа үйрілі абығыға майгыға аралды бұд. Олық бұ дже аралығы да бәйті тұспа историялақ ол күрдік манна бұллана бұ джеға қолыбыра келен открытие болар ден ұнырғы әлбәхерге қолыбыра келеграманы ұйпыттар, қағыққа бес әттен тахар бұттар, пригласительнендер ұйпыттар, ол үйінде бұ әлбәқпай кейі барына аралығы болар, ұнаттан бұ губернатор Иван Иванович Крафт тыл әтер. Қолыбыра бұ келер көлуінеға маңдық бігі бәліқ беттен, бұ жені қарысты қайын, маңна осайынан жон өйе ханаата дұховны байы қаралан ғыдар болын енген үші өәдік әппіті барда қолыра қағыттарға ең бар әп. Онтан бұллағына өсі бір білет үгінінен бол бұд рақтағы Николай II телеграммата әғарделен, бұ жә арылығынан ген әғарделен үппіта ол документ Сақа Республикат Националының архивығыр қарылдан сытар. Енден қолыр ол бұ ол кемтен қағылан бастығы тәске музей, онтын екесі тәске қораттағы публичный библиотека өлелерін қағылавыттар. Онтын бұ қолыбыра қартынаға көрі бүт, еті остолға президиумына тұрар Крафт бейте Станиславская ленталах, награды бөлдәх, оны әттігір олырачылар ұчытағы кәмінге үлелен аспыт чиновниктар ол күрдік. Бұ қорат Кулубата Юшманов, оны ол күті қолыбыра олырыр Алексей Семенов, кене әттігір Андрей Никенкевич Попов ол күрдігі мәтті. Кенеділер әме Крафты күтті бір кәмінге үлелен әме қорат хайдытығар әдбәқ қылаты келер бүджанлар болалар. Қа республикатың национальный библиотекатың кенге памятниктерін өртер научный исследовательский центр фонда тігар бұ Иван Иванович бейте сүрген қалар бұд ұрақтарын, соқуанларын, сборниктара онына кене отчеттара балар. Маны бұллағаны қолыбыра, маны кәлен читане салаға ағатшылар ұластан ағықтарын хөп, әбетер бұллағаны электронный библиотекаға копия, электронный копиятын керен, analyst.ru ден сайтының керен ағықтарын сөп. Ол көрдің маны алыс интерегіне кенегелер деққанада, бұ кенегелер әпекелі өскен тұрылдан тақылары ме алыс интерегіне историяла. Ол көрдің бастықы балқом тұтын Иван Иванович Крафт бұ обласқы кәлем баран тоққа ұрар, тұққа айстыватығар. Такені бәйті осының әрде ол бапростарынан нар жарыттан нағады, народыны қаға айстыва, оны тұққа айстыва ден. Ол ең болағына кәләт тағаны қолыбыра өдден көрбіт, бұ жоғысқай қораққары бұл баққа тұқ осының обласқа әпекелі білі саққа әрі отчаларға сыйнайдар дойдылары бұлады. Көске кәлбет жанлар оқырдық политическай сыйнайдар, религиозный сыйнайдар, онына бұлағына уголовный сыйнайдар ден арқсалар тәхеп. Оны бұл хамы олақан проблеманы жонға өскеппет болалар бұл уголовный сыйнайдар. Кенелер бұлағына тұн арас құхаған бұрыйы оңғыран келен барандар манна жоқысқай қораққа келелер, онысы ананан обласқа арас білейін әттіқа ұлыстарға көске ұтылалар әбіт. Оның онын тиген барандар кенелер, отта хұрағыр құхаған бағай бұғыны майғыны оңғыран, жоңғы әргеға құхағаны нар оңғыралар әбіт. Енгенің оны кене өтден көрер, онында бұ қолыра көске кәлбет жону тоқ үліға сірі білі оңғыран тахарарға, білі бұрдық ғырға, осайынан тұйға хастыватын үлетек қайын маңын білеті көрбіт, оңғыранның хоконлары тахарар. Қолыбыра ол күрдің сүйіне поселенистарға дейін бұ кенінерге оңғырбіт соқуына бұ бар. Бұ бігі библиотека фондовдар бар, маңын ағыққа әп. Ол күрдік болағына отчеттардың әтер болаға қолыбыра, кені үлелгер кәмігер мана благотворительный общество әмі үлелен аспыда. Ол күрдік тоқ осайынан кені отчеттағы атығыттары күтті әмі нар себәске хаджарабет, оныттан кені ағалағынларғар атығыттар әмі хатчынан күйіз кәме болақтары дейхолары бұ жет ұтылан тақығыдығар арас обществаларға, арас бұ даже өрәқтәліттәлергер қатчынан көмелігер атығыттар бары благотворительный обществаға келбіттер әбіт. Ол отчеты бұ бар, манна ұлағына жай кемне тәхі қатчынан обществаға көмеліс біттері дейін, манна қаз білге қапқова ерлі ғұрылдан хаджар. Онына бұ благотворительный общество, онына бұ комитет осайынан тұғынан жарықтанмыды дейін, әме бұ бәйті мегурген қалып біт. Онтан бұлағына бұ жә кенің бір үрін үлеті болар, тұғыншы 97-те
Хылтан тахынчы тоғысыз ағасыллаққа губернаторды олорон кені тоғы үләне үкпытын тұхынан отчета. Бұлағына Санкт-Петербурга кені әрде де Санкт-Петербурга олорон издел министерства тұғыр үләләйбіт сирігер бәчәттінен тақыбыт сәп. Кені бұлағына тахынчы тоғысыз ағасыллаққа Санкт-Петербурга командировка барар. Оны кейін бұлағына императоры күтті көрсер, рақтағаны күтті, оны тон бірге үлілеуі кейтін күтті Петр Аркадьевич Столыпиннің көрсебет. Оны бұлағына Столыпин әтер. Ән отчет күн бігі типография бұдығар бәшәттен тағар дір. Оныңынан ол күрдік бұл отчет, оны Санкт-Петербурга бәшәттедер, оны тон рукапихин бұлағына ұрақтағыға кейін көрдірір. Отчетағыға бұлағына Николай II-ға, түмәне кейі кейдбәп бұлағы приемға, оны жекіне бұхақалар қайдақ оларларын тұхынан сақа әрігер осайынан, олығы жаға қайдағын тұхынан кепсер, тұрғырсар, оны тұн, оны көрсен баран манна қорат құлубатығар Юшмановқа үйерен көтін телеграмма ұйпыда бар, ол күрдік, ол документ националіне архивка қарылдан ғыдар, оны жебу рақтағаны күтті көрістім, оны тұ бардың кепсәтім, тұрғыр үстім ден ұйдар. Осынан Иван Иванович Крафт тұх бәйті ұнырық нұчылы тәқі аккуратнай, олық чәнчіз, онына тұх әбіт, үрді білләк салаячы бит хеп. Ол күрді кіне манна үләлі келергер бұл облас управление тігар ча онча кихи үләлі, онтан тақсаға яқса кихи үләлі ребит, оны ұлағына олық барыта қаз бірді кихи бұл кіне әппетінен маннык тутатына толорон ихелерін хөбілі ребит хеп. Холовыра кіне биографа Патанин хурьерінан маныктен ынрык эдебилә хәбит онна ол онны тутатынан толар бадак кеге ка әтере бит мен әйен кытта кәен дә пин ди ол ата хагастык конкретно билләре дә бит бу хүрәгә җәһни бытанлык толар уны ин хәбилә бит ди ол ген оттан әтергәле тәнче тогыз сүз хәтта халлактан оны сылакылы ынрык күстә хәйди әлбәк уләвандагы ди онна булаганда тон кіне жоңға ағастен білетелер қалабыра қаз берді облыс олықтағы туғыра табылы бата, кіне не қолары балы бұд, албына бұд, ем болақтарына ол туғынан үнсі ғыргу кіне қа осы терден хөпебет, енеңінен ол қаз берді үнсі кердіғана кіне жылы тәрері бет. Жабу кеге қалабыра маннық сирен отын бұд жаппыд, ол үңгісер, оны кене маннық тұспа-тұспа мұнар пап қалан, жа оны ол жығыла тиағар тиерін хөбілдөр әбіт. Енеңінен бұлағына ол хен, осайынан бары, жон бары кенінен бастылар әбіт, оны тұхынчы 907 аллаққа либеральный хайайыз қалақ тек қача бастықы сақатылынан қығыр тақсарығар көңілін бербіт. Ол әніне ұлағана қағыттар, бұсударыстыны қағыттар болалар, оны ұлағана қолыбыра бұманны Якутский областный ведомостиден тақсарыты, оны тұн таңғара жетігер бұлағана бұл епархиальный ведомостиден тақсарыты, оны ұлағана қолыбыра бұл өтшедағы өріқтәғы жан обсыстывыннас білі аны ғалы тылынан сығырылақ, Якутский край ден сахада дута ден қағыт тағысты ден тұрғыр сұбыттар, ол күрдік ол қағыт отуен маңынағы күнігер күнсерін көрбіт. Оны тұн ағайық ұйдағыны үләләтір, сүрдәқ сетихіләқтік үләлән, де бұл Иван Иванович Крафт әме оны тұн көңілләйбізін ехен, оны тұн падешкала атаға дейі, падешкала атын ехен әме ол қылғыра бастығы бәчәтке мекені үрдәқ ұлақын өңілің, оны тұхынан болағын тұн телефон керер, телеграф, солыр үшелдік оңғылалар, оны бұл жақұсқай қорыққа электрификация кере әтеген, тұрғырсын, тұхынчы 910 сылаққа бұл электрический станция қолыр тұтылуы тағаланар. Оларын тұхынчы 910 сылаққа әмескетші бағайы кенене Красноярский крайға губернаторынан ұдан көбелілер. Бәс егер тұхынчы 910 сылаққа кенене атаралар, оны ме кенене күтті білгөлелі әуе, кенене күтті алтыс бұд жоннар кәләндер ме үйрілі ағбығы ғамайдыға атары болар, оны хасыңы күнер пароходынан тұх аянныр, оны жасалу тұталар еген. Ол ғынан мауты кенене бар бұдың кетті әуде аң құмай доқтыра де, оны
кини осайнан кладыгар бу мақтадан тураннар қылыбыра. Теолыски бер бар болар. Кини бар бұдын кенеттен түрдеуін қоғымен доқтора де, оны күрді қағыттарға дағаны бәшәткелер, бұй Иван Иванович Краф барда, енден онына қымайы қиын түгінші 914 сылаққа кини дұрубе таулыс мөрттүр, онына Санкт-Петербурга барам-баран хоқ болар. Енгенан кини білген Санкт-Петербурга көмілден хытар, оны ол бүтін кәнеттен ме хүрдеағын ахиялар, ме қағыттарға хүриялар деп о. Саха серегер, бұл губернатордардан бастың хамай әдбәқ сүді қылағаты келер бет Иван Иванович Крафт күнсіріктен тораты ден осайынан тұн хүрдеағын ден ахиялар. Иван Иванович Крафт оттан бұл осайынан жаны күтті тапсар бұлады, наха кепсе нәх инден хүриялар. Новандан гырылынан келлі ғана қолуыра кене бүген бұрын олар баққа ныргы кәпсен нәғы ене бітхеп, оннаптан бұ кене белге алтыс бұд бұ саға интеллигенциядың кіті белге алты арбылаға де, отчатауға кәмге қолар бұ Василий Васильевич Никифоров күлімнүр, саға интеллигенциядың салай ачыта, маңнайғы біраз Прокопий Несевич Сокольников, саға литературын төртетчі Алексей Сеевич Кулаковская, де бұл бары осайдан крафты кітті тәбістенге бір кәккеға, оныты бір кәміне үлелен қабынан олырын кәлбіт жанар бұлағады. Әнеяна қолабыра кені ол осыны интеллигенция тылын ең ұнырттық ұлынар әбет. Түгінші 912 ғылаққа бұ Василий Васильевич Никифоров осынан областағы сиест ұдыққа, сақалар областағы сиестерін ұдыққа ден әтекелерер, оны ұлағына Иван Иванович Крафт поддержкалан бұ сиест осынан үрілің бұхыға майғыға әме ұнырық әлбәқ ұрақтары, әлбәқ бай протоколлар таққанлар ол сиест ағар. Оны бұллағына Иван Иванович Краф әме бәті тыл әтір осайынан маңнық. Оны ол сиестқа бұлла араз ба простар көрілі бүттір стипендиеттен хағалаған, жабу 1910 сылаққа ол сиестқа араз ба прост көрілер ол күрді жабу тұққа оғылырғар стипендиеттен хағалаған романавтар рақтағы жекерген 300 бұтуқа кәлбіттірі, рақтағы бұл бұттірі 300 сағын білетір бұғыға майғыға делегаттары ұдағын ден бапростары оны көрілі бітті. Ол күрдің қолыбыра, оны сөй Иван Иванович Крафт бұлағына чиновниктары сақалыға үйеретері бітсіп. Ол күрдің онна чиновник сахалары бастан бу же брабылыняга то үлягалар бу бутеген хуриялар. Холобура кини үлегер кемигер инде кенти говоров тен кехе усалдантан төрүттях кехе осенен бу чиновниктары сахалы саңарарга, сахалы сурерга үйеретечинен үлага кир бидебит. Ол инде кенти Семенович Говоров бу эми бу күлімнүрде, оны та бу браты Афанасьевтар енді оқыттары болар, ол күрдік. Ол ехен бұлағына сақалары да күтті чугас, оны та сүйлінедері да күтті чугас, либералылары да күтті чугас, нек осынан бәйті. Эпикеллі жану барларын күтті алтыс бұд, кехі болын оны та. Ол ехен бәркенен хау бастан, ұтықтан, келлектереге онаты бұл саға серегер үлелен аспыт губернатордардан бастыңнара әтеден ұттын. Оның история бәйті оның кепсир. Оныты кені үлелен аспыт үлеті қалар бұд бұл памятниктара осын келлер бұд хайдыда айын барыда жабу Иван Иванович Крафт үшіге ере өрізін кепсирлер. Бу ояғыз бұтығар опера, оны балет театры бар, кәне бітігер Троицкай кафедральный таңары жеті бар. Ол күрдік бұ әңер жүкізкай қорыққа ұры тұрқаттан административный әңерден болыр. Тоғы дейтер маңны валлағына 17 үйеға тұтылу бұд жүкізкай қорық керепіхе. Онтан түгінші ағыз сүйіз әтті ғылағы тұтылу бұд Воевозкай канцелярия, оныттан губернатор олырар жеті, оны областной бұрабылығыня жеті тұрбұттар. Ол күрдік маңна, оттан чиновниктар бұл облас салаячылары барыттың үлелері қамнастыра бұл әңерге аспыт, оныттан ол ең бұлағына бұл әңері административный дейлері тә, жүкізкай қоратқа қолабыра. Маңна, оттан ананан келбіт губернатордар, губернатор олырар жетігер бұл әңерге олырлар әбет. Ол күрдік түгінші 900 әтті ғылаққа сас губернатор Иван Крафт бұл жүкізкай қоратқа олыра кәлбітігер, кенеға бұл әңерге
дия анаваттар. Ол дияте воллана тон нха олус бая дуалаху отон барустой хогус дия эбит махана натуллар, натун били-билинги анагдыя тэхха римуона, гин олус били шуга биз-изыз кафхалабра дия эбит. Оны кини воллана хаста дааны жаннар ийпуттар эбит бу губернатор дияттен хэргютю хайин тон оран эби хэргютэн бери хайнди натан турорсу уттар эбит. Ол оны холары кинеолог ахайбат эбит нар ахыратын, күхін, оғын, онатын білебетін күйгін бу кураты хэргютюге бастыгы очарат кене кыхалар эбит. Инеганан Иван Иванович Крафт холары губернатордан оларар кемгер куракка кастағаны бу таз жет утуллан, онатын электрификация кирер, телеграф, телефон. Инеганан осайнан кене тергелебетін умнан туран бу куракка тоқпар күхін бардын анавыт.